ma valise. Dans ma valise. Dans ma valise, il y a un tablier. Un bocal. Des bocaux. Un panier. Une assiette. 2 assiettes. Hop, hop. Une loupe. Une petite taupe. Un livre. De la petite taupe qui voulait savoir qui lui avait fait sur la tête. Histoire et illustration de Werner Holzwarth et Wolf Erlbrück. Comme tous les soirs, la petite taupe sortit de terre son museau pointu, histoire de voir si le soleil avait disparu. Et voici ce qui arriva. C'était rond et marron, aussi long qu'une saucisse. Et le plus horrible fut que ça lui tomba exactement sur la tête. Sploutch! Oh, mais c'est dégoûtant! Rouspéta la petite taupe. Et qui a osé me faire sur la tête? Évidemment, personne ne répondit. Dis donc, le pigeon, est-ce toi qui m'as fait sur la tête? Mais non, voyons, moi, je fais comme ça. Et splatch! Un pâté laiteux vint s'écraser juste devant la petite taupe et moucheta de blanc son pied droit. Hé, le cheval, est-ce toi qui m'as fait sur la tête? Mais non, voyons, moi, je fais comme ça. Et pouf, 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 pouf. Il bombarda l'herbe de 5 gros crottins. La petite taupe en fut très impressionnée. Oh là, le lièvre! Est-ce toi qui m'as fait sur la tête? Mais non, voyons, moi, je fais comme ça. Et ratatatatata! 50 haricots tours pétaradèrent aux oreilles de la petite taupe. Ouh, sois franche, la chèvre. Est-ce toi qui m'as fait sur la tête? Mais non, voyons, moi, je fais comme ça. Et clang-di, clang-di, clang. Une série de berlingots couleur chocolat dégringolèrent sur la prairie. La petite taupe leur trouva un air fort gracieux. Réponds, la vache, est-ce toi qui m'as fait sur la tête? Mais non, voyons, moi, je fais comme ça. Et splouch! Maman, c'est des épinards. Saperlipopette. Une énorme bouse verdâtre s'écrasa mollement sur le sol.
C'est une chance que cette chose-là ne lui tomba pas sur la tête. Avoue, cochon, est-ce toi qui m'as fait sur la tête? Mais non, voyons, moi, je fais comme ça. Et vlouf! Oh. Oh. Il envoya un paquet brun et mou juste derrière lui. Ah, la petite taupe dut se boucher le nez. Vous! C'est vous, mesdemoiselles! Mesdemoiselles! Mais il n'y avait là que 2 grosses mouches noires qui faisaient bombance. Qui a bien pu me faire sur la tête, mesdemoiselles? Les 2 mouches n'hésitèrent pas bien longtemps. Aucun doute, ma sœur. C'est un chien. Un chien? Cette fois, la petite taupe le tenait, le gros malpropre qui avait fait sur sa tête. Jean-Henri, le chien du boucher, sa vengeance allait être terrible. D'un bond, la petite taupe sauta sur la niche de Jean-Henri. Et pling! Une minuscule cacahuète noire atterrit entre les 2 oreilles du cabot répugnant. Voilà, justice était faite. Radieuse, la petite taupe s'enfonça à nouveau dans les entrailles de la terre, là où assurément personne au monde ne pouvait lui faire sur la tête. Dans ma valise, Dans ma valise. Dans ma valise, il y a une fourchette, des masques de monstres, un canard, une boîte à musique, un livre, Max et les Maxi-Monstres, histoire et illustration de Maurice Sandac. Un soir, Max enfila son costume de loup. Aouh! Il fit une bêtise, Puis une autre bêtise. et puis une autre bêtise. Monstre, lui dit sa mère. Je vais te manger, lui répondit Max. Et il se retrouva au lit sans rien manger du tout. Ce soir-là, une forêt poussa dans la chambre de Max. D'abord, un arbre, puis 2 arbres, puis 3 arbres. Des lianes qui pendaient du plafond, et au lieu des murs, des arbres à perte de vue.
Un océan gronda. Il portait un bateau qui attendait Max. Alors Max fit voile. Il navigua nuit et jour. Il navigua pendant des semaines. Il navigua plus d'1 an pour arriver au pays des maximonstres. Au pays des maximonstres? Au pays des maximonstres. Les maximonstres. Les maximonstres roulaient des yeux terribles. Ils poussaient de terribles cris. Ils faisaient grincer leurs terribles crocs. Et ils dressaient vers Max leurs terribles griffes. Silence! Dit simplement Max. Il les fixait, tranquilles, droit dans leurs yeux jaunes. Pas un seul de ses cils ne bougeait. Vous êtes terrible, vous êtes notre roi. Nous allons faire une fête épouvantable. Nous allons faire une fête épouvantable, déclara le roi Max. Vive Max! Vive notre roi! Vive notre roi! Ça suffit. Dit Max brusquement. Vous irez au lit sans souper. Max, roi des maximonstres, resta seul. Une envie lui vint d'être aimé. D'être aimé terriblement. De loin, de très loin, du bout du monde, lui venaient des odeurs de choses bonnes à manger. Max, roi des maximonstres, renonça à être roi des maximonstres. Ne partez pas, ne nous abandonnez pas. Nous vous aimons terriblement. Nous vous mangerons. Non, Dit seulement Max. les maximonstres roulaient des yeux terribles. Les maximonstres poussaient de terribles cris Ils faisaient grincer leurs terribles crocs. et dressaient vers Max leurs terribles griffes. Du bateau qui portait son nom, Max leur fit un petit salut. Salut! Il fit voile à nouveau. Il vogua le matin et il vogua le soir. Les jours étaient comme des semaines et les semaines comme des mois. Mais au bout d'1 an et 1 jour, Il accosta enfin en pleine nuit dans sa propre chambre, où il trouva son dîner qui l'attendait. Tout chaud,